Dobrej pory doby, pierwsi prawodawcy. Od samego początku swojego panowania Katarzyna wzięła się za projekt nowego ustroju państwowego. Zwołam przedstawicieli narodu, zdecydowała Katarzyna. Niechaj sam naród rozstrzygnie, jak chce żyć. Zaczęto zwoływać komisję prawodawczą z przedstawicieli narodu. Żony z lamentem odprowadzały swoich mężów do Petersburga. Na prawodawców zabierają, beczały żony. Przepadli nasi ukochani. Starcy modlitewnie szeptali. Daj wam Boże szczęśliwie spełnić obowiązek służby prawodawczej. Delegaci przybyli do Moskwy i byli nieprawdopodobnie zdziwieni, że ich nie biją i nie wsadzają do kazamat. Przeciwnie, cesarzowa poleciła udzielić im serdecznego przyjęcia i posadziła ich nie do więzienia, ale do pałacu facetowego na Kremlu. Cesarzowa opracowała nakaz, w którym delegatom zaproponowano opracować ustawy. Delegaci ochoczo się wzięli do pracy od rana do nocy i wreszcie zameldowali. Skończyliśmy! Ucieszona Katarzyna zapytała. Coście zrobili? Delegaci oświadczyli. Dużo zrobiliśmy, mateczko caryco. Po pierwsze postanowiliśmy nadać ci tytuł mądra. Katarzyna była zdziwiona. A ustawy? Ustawy? Cóż ustawy? Ustawy nie wilk, do lasu nie ucieknął. A jeśli ucieknął, tym lepiej. Niech wilki i niedźwiedzie żyją zgodnie z ustawami. Stłumiwszy złość, Katarzyna znowu zapytała. Coście jeszcze zrobili? Postanowiliśmy, mateczko caryco, nadać ci jeszcze jeden tytuł. Wielka. Katarzyna przerwała im nerwowo. A poddaństwo chłopów znieśliście? Poddaństwo chłopów? Odpowiedzieli delegaci. Po co się spieszyć? Chłopi poczekają. Im co? Syci, obuci, wychłostani? Poczekają, poczekają. Co żeście zrobili? Po co was zwołano? Delegaci z powagą pogładzili brody. A zrobiliśmy niemało. Pracowaliśmy, mateczko caryco, i wypracowaliśmy. Coście wypracowali? Wypracowaliśmy jeszcze jeden tytuł dla ciebie, mateczko. Matka ojczyzny. I jak? Katarzyna zobaczyła, że im dłużej komisja prawodawcza będzie obradować, tym ona więcej tytułów i mniej ustaw będzie miała. Jedźcie do domów, powiedziała delegatom. Jedźcie, Janusze. Bez was źle, a z wami jeszcze gorzej.